An aa i 2017 pi lweny ma tye atime i Sudan. Wabino kany, abino ki lutini pargi ki cwara waringe ki kany wabino kede. I kare mo kwo odoko dong tek. South Sudan ape ki kit ngec mo keken mi lubbe ki kit me pit. Gin ma an apwonyo kit me pito dek, kit me pito gweni, pe ki ngec mo keken kit me gwoko ki gweno. Agwoko gweno ento kit me pitogi me miyo lengo itgi ape ki ngec mo keken. Ma nyige aryo mo atye kwede ento gwene gito ata ma dong pa obino-ni opwonya an kit me gwoko gweno ki me miyo lengo bot gweni-ni man gweni dong atye ka gwokogi maber gito dong ku. Berne an onongo tye okelo alokaloka i gang para obedo i gweno bolo tong gweno acato Cenone atero i bol i cuk, mogo dong awilo ki bongo i komwa, mukene aculo ki lutino i gang kwan, mukene awilo ki unifom. Pe refugees kany gukonyo wan ki jami ma megwa ma wapuro i poti, gin giwilo ki botwa wan bene wawilo ki botgi. Ber ni wan wanongo en eni kare ma gin gipe ni nongo pe wanongo yo me cuk tutwal myero nongo wayeny cuk wa ka mabor. Waboko lok i kinwa wan kede, wapenyo kit ma gang ma mege tye kwede maber nyo tye marac wapenyo i kinwa wan kede kit ma yot kom ma mege tye kwede i gange. Wan warwatte i yo kulu ka twomo pii. Warwatte ki i gang lec, ca mukene ka watero lutino i gang kwan warwatte bene i gang kwan. An amito bedo ki family para kany.